Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 14 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Magandang afternoon ha aton ngatanan. Kumusta aton Lunes nga adlaw? Oo, an aton pag-arangkada, an aton trabaho, grabe, gisusobrahi man an kapaso, ano? Naabat kamo? Ba, labi na, ano, kon aton iyo work, yaadto kamo ha gawas. Aton mga kasangkayan nga yaadto ha field. Aton mga nag-aayad hiton kalsada. Ba, ira iton expose iton sobra hin kamapaso iton panahon, ha. Bisan ngani kita nga adi la kita hiton mga opisina, ano, paggagawas naton, nagrereklamo kita, how much more iton mga aadto, ano? Pero I hope yana nga mga oras somehow matarutaghom na iton panahon, ano? Sige, enjoy kita para iton aton 1 hour nga program, Ballroom ng Bayan and More, ka-partner hi Ate Daisy. Wow, Ate Merna Amboy Manggupi, temprano man. Thank you for joining. Thank you for the heart. and malipayon nga pagkarampang hiton aton mga kapartner yana nga oras. Sige, abri na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Pero syempre, bisan kon adi kita hiton aton kaliawan, pag-relax na unta, no? May-ada la gihapon naton mga importante nga mga balita. Oy, naugsod, ano, adton na drill bahin hiton active shooting, no? Gin-ugsod han Department of Education na bubuhaton kuno dida na la hiton September. Asya ini aton latest nga nakuha nga impormasyon. Kasi parang namati da man hira hin mga experts nga diri kuno da man hira maupay ha parte hiton kabataan. Tapos aton usa pa da man dida nga rason, damo nga parte hiton Pilipinas, amo in, labi na didto ha Luzon, mga waray klase, ano, dara hiton mga pagbaha, mauran nga panahon. So, extreme, ano, iton sitwasyon dinhi ha aton, grabe, nagbabaga. Iton kamapaso, ano, didto naman ha Luzon. Aha, sige pa iton ira, may-ada pa nira didto mga baha, may-ada pa nira didto mga pag-uran, pagkatapos it nakakaalarma, hataas iton kaso iton leptospirosis. Naabot ho kuno iton mga 2 weeks after, a week ngada hiton pira ka semana after hiton mga pagbabaha. Para hiton mga na-expose hiton tubig baha, nakontaminado, ano? Tikang hiton mga hugaw, kabaya, tikang hini nga aton mga, tikang hiton nga mga rodents. Okay, so mga kasangkayan, dinhi naman ha aton dapit, baa, kay nakapula man da man kita yana. Nakapula kita yana. Visayas Grid alert status naton. Hit yana nga oras, alas 5 ngada hiton ka alas 8 yana nga gab-i, naka-red alert kita. Ano ini iton karuyag buot sidngon? Kulang iton kuryente nga nasulod ngani ha aton. So may-ada, pero waray didi pag-anunsyo aton SMELCO kon hain iton posible parungon, ano, waray pa so far. Pero summary ngani nga red alert. So naka-red alert man kita. Magkakamay-ada da man hini hin load dropping, no? Kulang iton kuryente nga nasulod, kay ano kuno ati kulang, may-ada man mga nagpapalya da man nga mga planta iton nga naghihimo iton kuryente. Usa iton hiya dida nga rason. Pagkatapos iton gihataasi nga demand hiton kuryente, dara hiton kamapaso iton panahon. So, asya nga iton na ginhahatag ha aton nganhi kulang. Pero diri la ini SMELCO, mga kasangkayan, ha, klaro. Di ba ginklaro kanina ni Miss Irma hiton SMELCO? Diri la kita iton nakaka-eksperyensya, bug-os nga Visayas. Region 6, 7, nga hini kita dinhi 8. So, may-ada iton mga kulang nga iginhahatag nga kuryente, supply hiton kuryente. So, kung kulang, kisa hiton aton panginahanglan, may-ada mga area nga mapaparong. So, ngada ini hiton ka alas 8. So, kung nagkakamay-ada hin load shedding, may-ada an nahitatabo, ano nga pagpaparong hiton kuryente, dida hiton mga lugar, adton pinakahilaba, usa ka oras. No? Pero bisan naka-yellow alert, ano, danay mahinay da man iton boltahe, ano, hiton kuryente. Pero yana, ha? Kon may-ada maparungan, asya na ada iton. Ano, pero waray man didi ig-sumat, waray man information tikang naman ha SMELCO kon hain. Hi, Arturo Estrellado Tejero. Uy, Sir Art, nakada kaya ak ha kuan, nakada kaya ha Cadian, pero nakada ak han ira kabanithan, an akon iginkita dida, hi Barangay Kapitan Benhur Amara. Kay ginbisita ko dida adton ira kabanithan, grabe it oras, uy. Ma-appreciate ka talaga hiton oras kasi kadamo hiton ira mga tanom nga mga produkto. Barato naman didto ha ira iton mga utanon, barato iton kamote. No, barato iton bilanghoy. Rap Rap Rapis, thank you for joining. So, barato didto ha ira iton pakwan, no? Grabe. Oy, Sir Art, ha, congratulations ngay-an, ikaw na iton head teacher, ano? Principal na ba dida ha Cadian Elementary School? Nakadto kaya ak ha Libon, didto it luyo hit Cadian. Taga didto ako. Pero waray ak school dida ha Cadian, nakadi ak han Central ha Oras. han pag-eskwela. So, ikaw na ngay-an dida. So, nakada kami hadton area dida han Sabado nga adlaw. Inupdan ak ni Mayor Mano Roy Ador kay iginpakita niya adton project hiton local government unit nga iton ba nga iton LGU pinaagi iton ira sinisiring nga Project Obra, hira iton nahatag hin kuan, hira adton na-provide han farm machinery para dako iton makukultibar nga tuna hadton aton dida mga farmers nga ira gin-organisar. Ano, ira gin-organisar. So, dara kay nagamit man hin farm machinery, dako iton nabubungkal, ano, nga tuna, tapos damo iton natatanman, damo naman iton ira naman produkto. So, didto talaga kita ha ira hin kadadamo hiton ira mga tanom. Kamote, bilanghoy, may-ada ubi, may-ada pa iton ira ngani mga, ano pa daw lain hiya? Iton ira didto mga sili, ato iton ira Happy Land. Oh, nanguha kayak didto. Tapos yun, may-ada ko dara nga dida man ha Borongan nga kamote. Nasiring naman hira, "Oy, danay kuno tayo na mapinanmamalit, bahin na kuno it namon nga mga gigugudti." Pero kay marasa man daman yung gudti nga kamote, ano? Pero didto iton ira kamote, gigdadagko, eh. Kasi ginkuan man, gin-arado. Kun di man gin-arado, iton ngani nga ginbububon talaga. Naabot hira, may-ada nira naabot hin 500,000 ka bubon. Ano, dida hin usa la ka plantation, 5,000 ka bubon hin kamote, imagine ka. So, buwas ngani nga adlaw, may-ada nira Kadiwa ng Pangulo, no? Ay, happy birthday kan Mayor Mano Roy Ador. Buwas iton iya birthday. So, may-ada, dungan daman dida iton ira Kadiwa ng Pangulo, dida hiton ira Times Street, nga da daman dida hiton Libanan Gym. Tapos may-ada mga patadihan nga mga produkto, tikang na hini nga mga produkto hiton Cabanithan, Kalibaungan. Oo. Yada, yada, asya iton aton dida na kuan. Basta gihaluluagi it hiya, tanom hin kamaisan. Kun habaga, dida hit usa nga area nga ira ginkukultibar, ano, mga farmers iton hira nga gin-organisar hiton local government unit. Ngan giupay daman talaga iton ira ka-organisar, ano, kay iton ba nga, kun habaga, klaro iton direksyon kun ano, yada nga kakamutian, yada naman mga sili iton dida iton hira han ira hapilan anay, han ira basurahan. So, ha pagkayana, garden na hiya didto. Inano nira, gutiay didto it ira basura, mga kasangkayan, ha Oras. Kasi segregated iton ira basura, pagkatapos naman, iton ira naman mga, ano pa daw la ini, iton nga mga biodegradable nga mga basura, ginko-convert nira into fertilizer, ngan asya na iton ginagamit ngadto hiton nga mga kabanithan. Iya da, kuan it hiya, gaway. Gidadamo ida man iton hiya nga plantasyon hin gaway, dida ata iton ha Dao nga mga Farmers Association, adton nagtrabaho hiton dida, adton nananom dida. So, labot la hiton nga mga gaway, gihaluluagi da man adton ira dida pananom hin mga kabilanghoyan. So, masiring naman kamo, "Ate, nakukuan ba hira, nag-o-oversupply?" Diri pa. Kay actually, damo na ito nakadto da man ha ira pamalit. Ida man kay nasiring, tag 70 la yung kilo dida, ta kay hi kita tagpira la it hiya kapundok, di ngani na tag 20, ano, 25 pesos an aton pagpalit, di ngani 20. So, didto ha ira kagidadamo, eh. Mangunguha ka na la ngani, ano? Grabe, nakakabilib, nakakabilib iton programa hiton local government unit, ano, ha ilarom hiton OBRA. So, may-ada, labot la, ano, hiton mga, iton nga ira may-ada nira mga ubi. Gidamo ida man iton ira mga tanom nga ubi, di ba, iya na? In demand iton ubi nga purple. Purple yam. No? In demand iton hiya kasi for export iton hiya nga quality. Didto naman ha Oras, gidamo iton ira pananom. Yada naman, didto it pinakagiharayo, eh, nga barangay hiton Oras. Nakadto it namon hiya, kay it ngadto may-ada na hiya kalsada, nga as in simentado nga kalsada ngadto ha Barangay Kalaw. So, yada, mga miyembro iton hira han Farmers Association, nga hira iton nagpipinananom hin kakamutian, kamaisan, kamanihan, no? So, nagmiriting hira. Yada naman, fish pond. Ano, fish pond iton nira. Pira ba adto an iginhatag ha ira han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nahatag ha ira yana hin pakabuhi? Kuan, 4,500 kun diri ak nagsasayop, or 2,500 nga similya hin kuan, tilapia. Ano? So, naa-amaze daw ak, ano, kay imagine, giupayon ira paghimo hiton ira kuan, sobra ada hin hira hin 30 nga mga miyembro hiton ira asosasyon nga nagburublig para mahimo iton hiya nga fish pond. Gidadamo it dida an sulod. Tapos magha-harvest hira yana nga October. No? So imagine, yaadto hiton kuan, yaadto hiton kabukiran. Kay iton Kalaw, hataas hiya hiton nga lugar. O, yada, kinasinakay kami hin speedboat. Pagkadto han mga kairayahan para hadton kabanit han mga pananom. Yada nga nagdo-drive, amo iton hi Mayor Man Roy Ador. Imagine. So, thank you liwat kan Ma'am Jessa Oralier nga nagin possible adton tour dida ton Sabado nga adlaw, pati kan Ma'am Babette. Iya ito nag-oorganisar hiton mga Farmers Association, Fisher Folks Association, ano nga para mahimo nga asosasyon hiton grupo nira. Giarami hiya hiton kuan, hiton community organizing, no? Tapos adton na-access naman hadton magkaiba-iba naman nga mga mihoras tikang hit national government, tikang hiton local government unit, iton ira municipal agriculturist, Sir Salvador Dalosa, no? Asya an amon upod, tapos may-ada pa usa nga engineer, kay kaulangan daman adton mga disenyo, for example, didi naman hiton ira mga fish pond, gidadamo it ira fish pond didto ha Oras. So, kadak-an it ira tilapia nga hin bangus. Tay aada tilapia iton hiya ha, pero iton aton gin-iiristoryahan na thousands hin mga fingerlings nga iginhatag ha ira. So, asya it ginkakabisihan yana didto hiton mga tawo. Ngan adton marisyo hiton ha iya dida, no, kay an dati, nagpipinanmarites la, adton dati mga residente nga naghihinuruygo, no? Nag-iinirig, no, nagtitinaragay, yana may-ada na nira ginkakabisihan, pakabuhi. Tapos nasisiguro na nga may-ada nira pagkaon. Kay imagine, kamote, bilanghoy, di ba alternative iton hiya, hiton rice? Kasi yana makuri man iton pagtanom hiton humay kay gimamarai man. So, asya iton, gigtuturuki naman yana iton kamote, iton bilanghoy, pero grabe kay dara kay kagihaluluagi, kagihaluluagi daman hiton ira ginkukuanan, ginpipinanubigan, ngan diri nauran. So, didto naman ha ira, ha pagkayana, dara kay hit kahaluag. Gaano kahaluag iton ira tinanman yana hin mga magkarukalain nga mga pananom, ano, root crops, mga vegetables, 32 hectares. 32 hectares yana hiton Oras. Adton dati, waray ngani dida bisan usa ka kilo nga kamote nga tanom. Ha pagkayana, 32 hectares. Adton may-ada mga tanom hin magkarukalain, ano? High value crops, no? Ngan iba pa, mani, gidadamo ida man didto ha ira, ano? So, ngani, buwas hiton tabo, ano, may-ada la anay nira. Unang-una, dida hiton tabo, diri pwede diretso adton pakyawan. Ano, tatagan hin panahon iton mga residente nga makapamalit. Kay kun pasasagdan la, haros ngatanan pakyaw adton ira mga produkto. Grabe ito ira kamote, tag 30, 35 la iton kilo. Oh, 30, 35 la iton kilo didto. Ano? So, iton imo kanon 100 didto, gidadamo, eh. Nakadara ngani daman aka. So, asya na mait, dara kay barato daman didto, ano iton ira mga produkto, ginkakadto na hira, hinay-hinay na hira nga ginkakadto hin mga tikang hiton iba nga mga lugar, iba nga mga bungto pagpalit kay ipinanmamaligya. So, yana, kinokontrol naman nira para masiguro. Yada, iparaksiw man it hiya, di ba, nga sili. Yan. Basta hi ako, nagpinanmuro la ak hit hiya, kay gaharos kada puno, may-ada ngani maabot hin 50 adton bunga. No? Hiton nga sili. Tapos, iginbabaligya nira at 70 pesos per kilo. Tapos, adton sili naman nga gihaharangi nga naabot han tag 600 ba adto? 1,500 an kilo. May-ada naman ito nira didto. No? So, buwas, puno iton kuan, iton gym nga hin times three, ano, hiton magkarukalain nga mga produkto. Tikang na iton hit ira mga farmers, tikang na hiton ira fisherfolks. Kay labot la kasi hadton mga farmers, an ira daman mga fisherfolks, gin-organisar iton hira. Ano, so adton ira mga produkto didto, tilapia, may-ada bangus, may-ada daman didto nira banagan. So iton ngani nga kalibaungan, ano, asya ba it an term, ano, kalibaungan. Iton ngani nga didi hiton mga kanipaan, gin-convert it didto hiton mga Fisherfolks Association into fish pond. Tapos giupahi kadtuon. Ano, asya ngani nga at the same time, parang igin-promote nira iton turismo. Makadto ka hin usa didto nga lugar, dida ha Dao, nga kun diin pwede ka, hi ikaw it mag-ano pa daw line, hi ikaw iton magdadakop, di ba, kay may-ada man la ginagamit hiton pagpinaka-net. Tapos hi ikaw it pwede magluto, ano? So, iya da, asya iton, gigdurutohi daman na didto ha ira iton mga kababayin-an. Pero babayi, lalaki, kombinasyon, ano, iton na-comprise, siring pa adton dati naghihinuroy gula. Adton iba ngani daman dida nga yana nagpapalakat na nga asosasyon hiton ngani nga mga fish ponds, amo in dati mga ilegalista hira daman, iton illegal ngani nga pangisda. Yana may-ada na nira mga pakabuhi. Ano? So we're talking about hundreds hin mga Orasnon nga nagkamay-ada hin trabaho, nagkamay-ada hin pakabuhi, nga hin may-ada pagkaon hiton na lamisa. Ano? Dara hiton ira mga gintatanom. Kasi kun diri man na, for example, adton mani, yon, nananakas na kuno hira hiton mani. No? Ta kay bihira man la adton may-ada mani nga produkto didto ha Oras. No? Grabe, basta kun ha baga ma-inspire ka didto, pagkatapos it mga tawo naman daman didto ha Oras, ano, iton nga mga farmers, nakukuan hira, naaawhag na hira hiton pagtanom, kay, ano, fully supported hira hiton local government unit. Iton LGU adto na-provide hin farm machinery, ginpapahuram hira. Tapos hira an na-provide naman, for example, hiton seedlings, hiton ira mga igtatanom, and then fertilizer. Tapos ini naman, yada nga fish pond, for example, waray hit nira gasto hiton feeds, kay ano, ini nga mga produkto nga sobra, tikang hini nga mga kabanithan na nga produkto, asya iton ira ginko-convert, ginhihimo nira hin feed mill, ano, ginhihimo nira nga feeds, asya na iton igintutubong dida hiton nga mga project nga mga fish pond. So, yada pamatian ta, no, usa iton hiya nga miyembro. Dida iton hit may-ada tawagan, hala, kulawan ko kanay daw la adton hiya ngaran. Aw, yada la anay, yada, Sir Art, hi kuan iton hiya, hi Kap Binhor Amara, hiton Barangay Cadian, nga at the same time, miyembro hiya hiton proyekto hiton obra, Kabanithan Kalibaungan, no? Hala, kuan na ta, kasamang Eufem. Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Itong tilapia namin, itong fish pond po namin ay nagpapasalamat po kami sa mga taga national government, lalong-lalo na yung BFAR, kasi sila po ang nagbigay sa amin ng similya nung April 13. Hanggang ngayon ay andito pa rin po ito. 2,500 po na similya ang ibinigay sa amin. At malaking, malaking tulong din po ito sa amin, sa komunidad ng aming barangay, Barangay Cadian, at lalong-lalo na ako. Kasi ako po ang umaga't hapon ang nagpapakain, nagbibigay ng pagkain nila at parang kaibigan ko na rin 'to, mga anak ko na rin 'to. At namimiss ko ito pagka may pinupuntahan ako na hindi ako nakakapunta rito sa buong maghapon. Oh, ito. Namimiss ko na rin po ito sila. Kaya pagka kinabukasan, ako na rin po ang pumupunta rito para magpakain kasi gusto ko sila makikita sila lagi. At napakalaking impact din po ito sa aming kabuhayan at ito'y makakatulong din po sa amin. At iha-harvest na nga namin 'to ngayong October. Bago magpista ng bayan namin, iha-harvest na namin 'to. At kung ano ang magandang gawin nito, baka maipakain namin sa kung sinong may gusto. At yung sobra, siyempre, maibibenta na rin namin siguro. Ganun. At di kabuhayan na rin ng aming mga miyembro ng aming asosasyon. So, maraming, maraming salamat sa BFAR at sa local government unit uli ng bayan ng Oras, ng aming bayan, sa pangunguna ng aming mayor, butihing mayor. Alright. So, asya iton hi, ano, hi Barangay Kap Binhor Amara hiton Barangay Cadian. Aktibo hiya, no? Dida hiton ira fish pond. Nga hin, iton, may-ada nira kakamutian nga gihaluagi daman. Yadi daman, usa daman ini hiya nga dati daman ini, asa na naton sinisiring nga nakakapag-illegal ngani hira hadton pangingisda, ano, iton nga gudti nga mga net, ha pagkayana naman in giupay iton ira pwesto, aada ha Barangay Tawagan, Oras. Pwede kadtuon hin bisan pa mga turista, local, foreign, ano, kay pwede di man didto magluto, ano, pwede man manakop, tapos naman, yun, may-ada nira didto mga cottages. Ida man ako kagiupay, mga kalibaongan it hiya dida, ginhimo nira, gindisenyo nira nga magin fish pond, gahin may-ada daman crab pond. Hala, pamatian ta hiya. Doon sa bahay namin, nagtutungit. Minsan doon sa sabungan, pupunta kami. Kahit saan may juego, nandoon po kami. Pero ngayon, nang dumating si Mano, ito, nagkaroon ng mayroon crab pond. Ang dami pong mga beneficiary na dumating sa amin. Mga tulong sa gobyerno. Gaya ng? Gaya ng cash for work, AICS. Bali, nadirekta na po sa amin yun kasi mayroon pa kami organisasyon. Kaya po ng sama-sama, tulong-tulong yun. Yung dati dito, bayanihan. Kasi humingi po ako kay Mano kung pwede kami dito may-ada ng crab pond. Yun, nagawa namin. Tulong-tulong. Yung pagkain kina Mano. Pinaagi ni Mano, ka Ma'am Babit. Sus, napaka masaya yung nag-umpisa kami, masaya na. Masaya. At hanggang nagkamayroon ng ganito. Napaka the best. Ngayon, wala na yung, hindi na kami nagsusugal kasi mayroon na kaming nababantayan, ganito. Yung mga trabaho, ayan, mga nagawa namin. Ang dami po. Mga kubo, ano? Opo, yung mga cottage-cottage na yan. Para pag mayroong bisita, diyan mauupo sila. Doon sa Iyon, asya iton an ira mga cottages, ano. Tapos iton nga ira fish pond, ano ba adto? Kun diri tilapia, bangus iton hiya. Tapos may-ada pa daman nira crab pond. Dida gihapon iton hiya, kun baga parang ginsalado la. And then aton nahibaroan, an ira daman similya, tikang daman ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nga hin, labot la, dida, within hiton daman, dida harani la, dida, may-ada daman nira kabanithan. Karuyag sidngon, may nira daman tanom nga mga kakamutian, may-ada liwat nira tanom nga mga kabilanghoyan. And then may-ada hira gihapon, recipient hiya, hira tikang pa hadton BFAR, hin sasakyan, may-ada dida motorized boat, pump boat, ano, para ha ira nga Fisherfolks Association. So, pira la iton han aton mga nabisita, no, buwas daman nga adlaw, oh, ipapakita ta daman iton kuan, ipapakita ta pa iton iba. Ano, kasi iyo ngani kitaon, masiring kamo, makarukadto talaga. Makarukadto, ano, kasi iton ba nga mahangin iton lugar? Dida hiton nga mga kalibaongan. Ano, nga dati masiring ka, hala, wara man hit mga gamit. So, gin-convert into fish pond, pinaagi hin bayanihan hadton ira asosasyon. So, yana, nagsiserbi hira nga pakabuhi hiton ira organisasyon. So, asya daman it hiya adton pwede dida nga ikaw iton magdadakop, ikaw iton magluluto. Pero pwede daman hi ikaw iton na magpapaluto ka la daman, pwede gihapon. No? So, may-ada la sasakyan nga magfe-ferry ha iyo ngada kun tikada kamo. Ano? May-ada la nira masundo ha iyo nga sasakyan. So, it contact naman, syempre, tikang didi hiton LGU, tikang didi hiton opisina hiton Municipal Tourism Office hiton Oras. So, grabe, gipupuuli an ak mata pagkinita hadton ira mga project nga nasiring ngani ak nga siguro kun ngatanan nga mga bungto may-ada sugad nga klase nga proyekto, supisyente iton aton pagkaon. Kay kasi, di ba, dinhi ha Borongan, Dinhi ha Borongan, aminin natin, iton nakakakaon na yana hiton duma, iton mga rikula, kasi mahal man iton presyo. Ano, pero kon magigin available ini, bisan diri na kita mag-rice, di ba? Mamaupay man ngani hiya kontra hiton rice, iton kamote, iton bilanghoy, no? So, kon tanan magtatanom, kaya ta makabuot iton food sufficiency. Nga may-ada pagkaon iton kada pamilya. Pero magtratrabaho ka talaga. Pero ma-inspire ka naman talaga pagtrabaho dida hiton kay siring pa, pinanmatian han local government unit adton problema hadton mga parag-uma. Nasiring man adton ira problema, nasiring hi Mayor Mano Roy Ador, ano nga, an arungot ha iya hadton mga parag-uma, gikukurii man nga it imo gagamiton la pagkinultibar hiton haluag nga tuna, bulo la. So that, nagduso ini hadton municipal government nga pumalit hin farm machineries, no? Equipment nga asya adto nagbubungkal. Asya adto nabulig dida hadton land preparation. So nagin madali para hadton grupo. Kay syempre, pagkuan na la nira, no, paghamis dida hadton pagtanom, gutiay na nga work. Ta kay nagkakaurusa pa hira. So nagin madagmit, ano, nagin madali adton pananom dida ha ira. So, giupay ko nga experience, no? Giupay kay imagine, hay ngadi kami ha Cadian ngadto han Panalugon nga barangay, pagkatapos, pinaagi naman hin auto, nasingadto kami han pinakagiirayahi, pinakabukid nga part hiton Oras, ngadto ha Barangay Kalaw, ngan waray ak pag-expect nga didto an mga tawo may-ada nira fish pond. Ano nga, adton tubig, tikang hin kuan, tikang hin bukal, ano it hiya, iton nga, it nga tikang didi tubig ha ilarom hit tuna. Asya it hiya. Nangalimot la ak hit term. Sorry. No. So, asya adton ira source, hadton ira, han ira tubig. So, ha pagkayana, nasiring hira, kuan la, matrabaho la kuno yana, kay, syempre, kinahanglan gihaluluagi, ano nga ira gintutubigan, pero ini nga klase nga mga tanom, in nga makimaadlaw hiya, ano, makimaadlaw hiya ini nga mga kamote, bilanghoy, mga taron, no? So, asya nga, nauran ngani didto, nagpaparakpak didto it mga tawo, ano, iton nga mga grupo hin mga farmers, nagpaparakpak hira kay, ano, diri, burabod, nasiring hi Mary Grace Rama Mutia. Iyo, no, nangangalimot na ak, pero han una, paraalog talaga ak hin dida, bi. Oo, burabod. No? Iya, dagi gaarisgado hira, aton ira itrarabaho, aadi hiton kuan, aadi it mga alas 6 pa la, ano, pasado alas 5 it aga, and then before hiton 9 o'clock, and tapos na iton hira. Kasi masugong iton kuan, iton panahon. Okay. Thank you for joining, BB and Engineer Mutia. Sige, burabod. Oy, paraalog kay ak hin burabod, nakadto daw ak ha Iraya. Oh, nakadto kan akon lola. Sige, anay, kadiyon ta anay an aton pira dida nga viewers, Sir Arturo Estrellado Tejero, nga hiya na iton head teacher didto naman ha Cadian Elementary School. Kumusta ton aton dida mga teacher? Ma'am Shirley, naa dida man ni usa pa nga teacher. Ma'am Shirley Alido Alarcas Pinicard, good evening. Gandang Daisy, Ballroom ng Bayan and more. Thank you for joining, Ma'am Shirley. I hope safe ka didto ha Metro Manila dapit. Habot nga hiton mga pagbaha didto ha iyo, mga pag-inuuran. Ingat, ha. Bano Chudora, hello ate, maupay nga kulop. Nangungumusta po ak ngadto hit akon mga kag-anak dida kan Nanay Crescencia Gadi, kan Tatay, hin-o pa ini didi, Tatay Chudoro. Adto hira hit bukid, ate, Inatunglan. Nagbabari po at hinay kam dida pirmi. May-ada, ano, nakapagbari. Ay, yana, kulang iton aton mga tanom nga humay. Dara kay nagbububtak iton tuna, ano? Pero aadi hira Tatay Chudoro, nakapagtanom, no? May-ada hini term nga ginagamit daman, no? Hinay kuno kamo pirmi, sobra yana hiton kamapaso, namamati hira pirmi hiton imo program, ate, nag-aabang hiton Ballroom ng Bayan and more. Thank you po, damo nga salamat. And Ma'am Sherlyn, wow, karasa kamote, bilanghoy, ube. Baa kay, tapos it ira kuan pa gad man, iton ira gaway, gabi. Gidamo ida man iton ira pananom didto. Ta kay di ba dinhi aton kay gimamahal ida mahit. Tapos iton aton ngani ida man gabi, tikang man iton ngani didto Western Samar. An na-challenge kasi ini dida hi Mayor Roy Ador, ano nga, one time ka, bag-o pa la hiya nga naiilihir nga mayor, an mga produkto, tikang ha iba nga mga provinces, tikang ha Calbiga, in nga pirmi puno-puno, adton mga truck, tipakada ha Oras. So, an iya naman, iristorya hiya, ano, haton iya mga kasuukan nga mga empleyado naman, dida hiton kuan, dida haton local government unit hiton Oras. Kon pwede nira kuno mabaliktad, nga kon diin, imbes nga nagpipinamalit, ano, tikang didto ha Calbiga, tikang didto ha Western Samar nga mga produkto, baliktara ta daw kuno iton sitwasyon nga kun diin iton kuno nga mga truck makanhi ha aton nga waray sulod, pero paggikan nira, puno hin mga produkto nga tikang ha Oras. So, hinay-hinay na iton hiya nga nagmamaterialize. So, imagine ha, diri harumamay iton nga 30 hectares nga natanman hin magkarukalain nga mga produkto. Ngan buwas nga adlaw may nira mga patadihan. Mga magkarukalain daman nga luto, tikang na dida, parang sort of celebration nira. Iton kadiwa ng Pangulo buwas, ngan at the same time, pagpatadi hiton ira mga produkto tikang ha uma. So, girisyo hiton actually nga activity buwas nga adlaw, dida naman ha Oras. Hiton kadiwa ng Pangulo, alas 8 hiton aga. No? And then, komo pasasalamat nga hin selebrasyon, adton ira naman dida mga produkto nga tikang ha uma, ira panlulutuon, ngan patatadihan, ano, hadton mga ano na, mamamalit dida hiton kadiwa ng Pangulo buwas. So, timely daman ini kay celebration hiton birthday, ano, ni Mayor Ador. So, congratulations, Mayor. And then, nasiring hira ha, kung gusto nira nga madubli iton hiya, madubli iton kadamo hiton gintatanman nga uma didto ha Oras. So, iton ha nga 32 hectares, dati waray hiton produkto bisan usa. Pero ha pagkayana, ganun na hira kagidamo, eh, no? Sinako-sako, may-ada ngani nira usa ka harvest, diretso han kamote. Sobra hin 30, pero adto ka sako. Tapos an ira halin, sobra hin almost 10,000. Kuan la, patikang pa la. And then, diro-diretso na daman nga ira na pagkuan, nga ira pag-harvest. Nasiring hi Ma'am Sherlyn, "Happy birthday, Mayor Ador. Very nice Oras." Grabe. Oo, kon magsusuga nga tanan, ano, nga manananom iton mga tawo, pero siring pa, an didto ha Oras, naawhag adton mga tawo hin pagtanom kasi supported hadton gobyerno, gobyerno nasyonal, gobyerno lokal, kasi adton ira mga gahi, tikang ha DA, tikang ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tapos naman, yana naman, wara naman nira problema hiton feeds, hiton ira mga pond. Kay ginko-convert man ini nga mga produkto ha uma, ano, hin mga feeds daman. Adton diri na, kasi may-ada man sinisiring nga mga rejects. Reject iton ngani nga mga gudti, ano. So, asya iton it kinukuha hiton mga nagpapalakat hiton nga mga fish pond, kinukuha tikang ha munisipyo nga libre, asya iton ira igintutubong dida hiton ira mga alaga, no, nga kaisdaan. So, waray gasto, no? Egso, Rap Rap Rap, Isapi Ballroom, watching from Ramon Magsaysay Boulevard, Nagtahan, Sampaloc, Manila. Katitima ko pala, ate, magbasya ta akon small business nga tuba. Tikang ba iton didi ha aton nga tuba? Thank you, thank you, Egso, Rap Rap, Rapis, and Jennifer Golmatico is also watching. Arthur Reyes, nakita ak kan Kapitan Benhur Amara po. Okay, nakita ak kan Kapitan Benhur Amara po. Very supportive hit parte daman ha school ngan komunidad. No? Hi, Tess Reyes. Magandang afternoon. JP is watching. Ate Marilyn Reyes is also watching. Opo, salamat, Ma'am Daisy. Okay la kami didi ha amon school. Ay, evacuation area po, salit nasususpend iton amon klase. So, online learning ini, ano? Pero didto ha proper, sobra iton baha tikang ha Marikina ngan San Mateo. O, sige, ayaw na la lugsong ha iton tubig baha, Ma'am Sherlyn, kasi kuan na, in nga, Puno na iton National Kidney Institute, ano, para hin mga kaso hin leptospirosis, grabe. Mataba kuno iton ira katunaan, sanglit dagko, malusog iton mga produkto. Nga hin kuan, actually, wara gamit anay dati. Iton ba nga mga, nga sugad dinhi ha aton, hit aton kalibungan, ano nga, kun diin nakatiwangwang. Ano, ginpurbahan la talaga. Kay bisan ngani iton, makuan ni, fertile talaga iton aton tuna dinhi. Kay bisan ngani ako, may ko la ginlabog nga kanan, ano pa daw la ini, iton nga seeds hiton pipino. Imagine, nakag-harvest kaya ak. No? So, ganun hiya, kailangan la magtanom, pero kailangan la daman talaga suportahan, ano, iton aton mga farmers kay sugad hiton nga kun bulo la daman talaga iton ira gamiton, dida hiton pagbungkal hiton tuna, land preparation, ma-take talaga hin sobra nga effort, ano, nga hin ma-take hin dako nga panahon. So, kun susuportaran, tikang hiton national government, local government unit, pwede mahinuga hiton didto ha oras. Grabe, pwede hira talaga magin kuan, magin modelo nga sugaron, ano, para maibanan iton mga nagugutom. Makadugang hin employment opportunity, makadugang hin livelihood opportunity ngada hiton mga residente. Ay, adi an ako na-interview kaya didto, nasiring dati nagpipinanhungag la hira, labot la nagpipinanhungag, naghihinuruygo, nag-iinirignom. So, ha pagkayana, pagmamati nira hiton aga, it ira nahunahuna diretso ngadto na hiton kabanithan, ngadto na hiton kalibaongan. Kay dapat daman hira magburublig kay gihaluagi iton ira lupa ba. Ano nga ginkukuan, ginkukultibar. Bisan dinhi ada ha aton, Ma'am Sherlyn, maturok gad talaga. Ate Judith Apilado, hello ate, i-greet la an baby nga nag-birthday. Hi! Baby Shane Bagas, happy birthday! Naki-birthday naman ni Ate Daisy kakulop nga adlaw kan Baby Shane. Adi didto an amon neighborhood. Yes, kaupay, nakaka-excite umuli ngadto ha Oras. Maaram ka didto ha Oras. Hira na iton naayat ngada hiton LGU nga buligan hira pag-umhon iton ira katunaan. Di ngani willing hira ipagamit kasi syempre ini daman nga mga asosasyon, wara daman nira tuna iton iba, ano. So, kailangan nga may-ada nira tuna nga pagtanman. It nahitatabo naman, iton tag-iya hiton tuna, ikaunom iton iya share. Ngan maaram kamo hiton nga ikaunom nga share, may-ada na-share hin 15,000 pesos. Tikang hiton kita hiton organization. So, asya na ma it yana nga damo na iton nagdudungsil nga, hala, didi iton amon tuna, asya it pagkuana, asya iton i-farm, no? Asya iton pagkultibaron. Imagine, no? Boluntaryo na nga iginsisiring. Tapos it iba naman, nakada na hiton LGU nga mag-oorganisar daman hira, magtitigdong daman hira hiton grupo, pagkatapos magtatanom daman hira, maghimo daman hira hin fish pond. Kasi it giupay pa yana nira nga hinihimo, ano, para hiton ira gino-organize nga mga asosasyon, ano, igintutor nira. Igintutor nira ngadto na hini nga mga projects nga mga gigdadamo iton tanom. So, pag nakita iton ira mga bag-o la nga na-organize nga grupo, di pa ngani nagkakauli, nagdi-discuss na hira kon mag-aano hira. Kasi ira kinita kon gaano ka-successful iton nga mga kabanithan, no? Iton nga mga hiluag nga mga gintanman hin magkarukalain nga produkto, ano, ha uma. So, imagine ba naman, igtutor ka ngadto. Kay iton iba, diri man daman talaga hira, danay may tiranas to see is to believe daman, ano? Yaon. So, asya an maupay daman nga paagi. Ta kay hi Ma'am Babet. Grabe. Oo, expert ha community organizing, ano? Tapos, syempre, ano, nagbabarabhin hira hiton ira kita. May-ada kita para hiton organization, may-ada kita naman nga ira igin para hit renta, ano, hiton tuna, no? Tapos may-ada para hiton operation daman hiton ira organisasyon. Tapos adton iba naman, ginbabarahin na iton nira. An labot la hiton nga may-ada na nira ginbabarahin, may-ada na nira pagkaon, no? Nga dati makuri, bisan adton na pagmalakuan hin kamote, no? Danay di ngani waray, ano? Dati giwaray kuno. Yana may-ada na nira pagkaon. Kasi aman ngani hit dinhi ha aton, kanan mga rich na ngani iton kamote. Bilanghoy, kasi mahal, di ba? Tapos giupay hiya nga alternative naman hiton bugas, no? Kon limited man yung production hiton humay, may-ada la gihapon pagkaon hiton pamilya. So, congratulations, ano, hiton local government unit hiton Oras. And thank you, Ma'am Jessa. Ay, nagin posible an aton pakalibot dida hiton nga ira mga kabanithan, kalibaungan, kahubgan, no? Ikuan pa hi Engineer Neil Madiha. Oo. Upod didto, ano? So, an akon daman dida na-appreciate, ano, kay bisan hi ako, nakita ak mismo hadton ira na eagerness hadton pagtrabaho. Hadton ira eagerness, ano, hiton nga mga farmers, hiton pag-uma. Di ba, makuri makumbinser, makuri igbaligya yana iton pag-uma. Pero iba didto ha Oras, it akon kinikita, ano, interesado na hira. Kasi may-ada suporta tikang hiton LG, imagine ba naman nga iton magbubungkal, ano, iton land preparation, gamit iton mga farm machinery, tapos iton LGU pa, adto nagkapital para iton fuel, para hadton tawo nga mag-ooperate, kay syempre di man hira mag-aram hiton paggamit naman hiton nga dagko, ano, nga mga farm machinery. So, nag-i-invest talaga adton LGU, pero kagiupay hadton outcome, no? So, target hiton LGU hit Oras nga by 2028, hira iton champion hiton Eastern Samar, hiton green and blue economy, no? In terms hiton production hin mga produkto tikang ha uma, no? Asya iton ira goal, no? Kay yana, kon gaano kadamo iton ira mga natanman, gusto nira nga madoble. Kasi damo pa iton mga interesado nga mga residente hiton Oras nga gusto na magtanom. Hala, okay. Ano ini, adto na aton oras, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Kasi maaram ka, bisan hi ako, grabe, sobra talaga ak nga, kun ha baga tinagos siya, ano, sobra ak nga tinagos siya kun paano. Ngayon, nagin kuan hiya, iton ba nga nagigin successful yung program kasi iton ira mayor hands-on, no? Kinakadto talaga niya anytime. Ano, tinatagan hin panahon hiton pagbibisita ha. No, tinatagan hin panahon hiton pagbisita ha para la makita kon hain natubtob, no? Iton dalagan hiton nga proyekto. Hiton nga mga pakabuhi. Ma'am Sherlyn, oo, Caspi ni Cart, didtoon man gud kita, di ba, dapit? Basta giupay didto ha Oras. Bisan la an akon naeksperyensyahan nga pagkuha hin kuan, pagkuha hin kamote, no? Tapos pati adton panguha daman panmuro dida han mga, panmuro hiton nga mga sili. Nga, iton ba nga karampag hiton bunga dida hiton usa ka puno nga kagidadamoi, no? Tapos hin kagidadamoi daman niya nga mga tanom nga sili, kadamo hiya ka pundok. Ano it, kadamo hiya ka hills, no? So, asya nga ginkakadto na hira. So, yun an akon eksperyensya didto ha Oras dida han Sabado nga adlaw nga waray adto ha plano. Kay nakadto kami ha kuan, nakadto kami ha kagpili na matron. Amon kuan, amon batch. Didto naman ha Oras kasi may-ada kami sangkay nga amon classmate, inuli tikang ha abroad. Ano, tapos hira yung hermana didto naman, hermana, hermano didto naman ha Kagpili. So, ginpinakadto kami. Tapos, an giupay naman daman didto Kagpili, iton bungto, iton barangay daman hiton Kagpili. Upstream hiya nga barangay hiton Oras, pero yana, naaabot na hiya ngadto hin auto. So, didi nga pagpaagi, kun dati dida ha Oras, ano, dida hiton Salog maagi tipakadto ha Kagpili. An amon gin-agian, nag-auto kami, tikang didi ha Oras, ngadto ha Arteche, tapos didto, sinimang la kami ngadto, 4 kilometers la ada ngadto, nakadto na kami ha Kagpili. No? So, an mga imposiblehan hadto, Posible na ha pagkayana, hi ako waray paghahunahuna nga yung kagpili maabot ngadto hin kuan, hin kalsada. Nga semento ha, no? So talaga, ano, kasi gaano kaimportante iton kalsada? Dako it hiya nga elemento para pag-ursa hiton usa nga lugar, di ba? Kon accessible iton usa nga lugar, madali para hiton aton mga, for example, farmers, pagdara hiton ira produkto tipakadi hiton merkado. Bisan pa hiton mga kabataan, mga estudyante, madali na iton pangiskwela, di ba? Sugad hiton ganun hiya kaimportante yung kuan, ganun hiya kaimportante yung kalsada, no? Mga access road ngadto hiton mga barangay, no? So, maupay man la yana kay ginadamo iton aton mga project hin access road. So, an dati, panhuhulasan ka la anay hin pira ka oras nga pagbinaktasan para ka mahingadto. Di ngani magsisinakay ka naman hadton pambot, pira naman ka oras antes mahingadto. Yana, natuliyaw na la yung sasakyan. Okay, John Ray Apilado Bahalan, maupay nga tikakulop, Ate Daisy. Thank you, thank you for joining. And bueno, mga kasangkayan, hala, an aton ballroom. Nag-inistorya la ak ha iyo, pero kasi inspired la naman pag-inistorya, ano, han akon naeksperyensyahan naman didto haton akon hometown. Kay this is the first time nga may-ada naman sugad nga proyekto iton amon bungto nga kon diin naawhag iton mga tawo ha pag-uma. Ano, nga di hiton, ano ini hiya? Ini nga mga paghimo hin mga fish ponds komo mga pakabuhi, no? Kasi well supported hira tikang hiton local, national government. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton taramdan, Ballroom ng Bayan and More para yana nga Lunes, Agosto 24, 2026. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Bobe Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon nagin ka-partner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring daw nga salamat inyo pakig-usama, maupay nga kulop, and God bless everyone. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.